Televidentenan un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser pa nos ta ei huntu ku bosnan atrobe pa kompartí un ora di entretenementu, di informashon, di kosnan, di kosnan agradabel, di kosnan great. Nos ta analisá awe un aspekto ku den e último dianan tabata den tapara, manera nan ta bisa. E asunto di fever ku ta ser mirá den nos komunidat for di diferente ángulo. E ta un deporte, e ta un aktividat ilegal, manera nan sa bisa tambe, e ta un, mi sa, un desahogo di hubentut. Ta p'esei awe nos tin un spesialista ku den e último dianan aki tabata hopi den den media etcetera, Gaby da Cámara. Gaby, bonochi. Danki pa ta ei huntu ku nos atrobe. Nos a yega di kombersá antes na radio, pero Awor aki e ta un e ta un situacion cu kisas a bin pa pa tur e cosnan cu a pasa kisas a bini pa shake un tiki e situacion y y laga pone e cos manera mester ta. Na prome lugar si nos ta cuminsa laga nos papia general como ciudadano no como un amante di e deporte como un practicante di e deporte cu tantisimo experiencia pero con bo mes ta mira e fiber den un comunidad? Bon, laat nos kuminsá ku televidentesnan bonochi i German tambe bonochi. Fever riba kaya, mi ta kuminsá ku esei no mag. Ke men esei mi mes sa ku no mag. Manera hopi sa mi ta ta praktik'el antes hopi riba kaya, anto mi a baman 99%. Mi no por bisa shen, pasobra mi ta gañando. Ainda mi ta hasi 1% di dje. Tin un verschil hopi grandi entre miembrosnan ku ta dunando fever òf hasiendo fever. Tin ku no tin kones ku niun hende, tin ku no tin kones ku karetera, tin ku ta nan so nan ta wak. I nos, mi mi ke bisa nos pasobra mi tin un grupito di outo, nos ta den e parti di outo, nos no ta den e parti di bròmer. Ku si nos hasié mes, anke ke ta ilegal, nos sa ke ta ilegal riba kaya, Nos ta wak e auto traficonan si. Ke men si e auto tin ku pasa laga e pasa nos ta siele. Ke no mag. Awor hopi hende ta puntra pero dikon boso ta sigui? Ok e ta den nos sanger e ta un deporte pa nos i pa mundo kompleto internashonal. Anto yora mi ta switch for dje nomber fever anto mi ta bai drift. So drift ta loke nos ta representa, pero hopi hende ta wak drift como fever pasobra nan no sa di dje ainda. Hendenan ku no gusta nos deporte nan no El a kuminsá komo fever bira drift? Sí, hopi aña pasá e nòmber fever ta pasobra drift no ta isistí. Ok. Anto si bo kohe e diferensia, hopi hende ta puntra ki ta e diferensia entre fever ku drift? Fever ta gewoon deskontrolá un outo, kontrol'é bèk, sin dal den nada. I hasiendo bo kenshinan den e outo, saliendo for e outo mes si bo ke drenta bèk. Mientras tanto e auto ta haciendo su bueltasnan. Si bo ke parti di drift ta dos auto huntu ku tin ku bai ku e puntosnan ku ta wordo pone riba e pista ku nan tin ku kohe riba diferente angulo anto asina bo ta bai yega na e prome ganador. E tin un regla internacional? Si, internacionalmente registra como deporte. E ta un deporte ku nos no tine na kurason, nos tine den nos sanger. E ta algo hopi dificil pa bo saca ora bo ta den auto motorsport ku ta velocidad. Mi ta kai den e grupo di velosidat, mi stima velosidat, mi gusta e hopi, no manera bo sa ku bo ta stima un hende, pero pa un hende por komprondé nos. Sí, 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 sí. Esei no ta nifiká ku nos tin ku praktik'el riba kaya. Mi ta bolbe ripití pa hendenan no tuma mi na malu, vooral esnan ku konosé mi ku por ta no gusta loke ta nos deporte. Mi no ta tuma nan na malu tampoko dikon pasobra nan tin rason. Pasobra di ripiente pasá un hende ta kore rùst riba kaya, di ripiente un outo ta kuminsá hasi tantu kos riba di nan dilanti, tin hende ku ta spanta, shòk, hala kita fei kaya. Na mi edat aktual mi ta mirando e peligernan pa nan, no pa mi, pa nan. Anto pa mi evitá e peliger ei, nos a bai na diferente kompleho for di añanan 2000 bin ariba. E komplehonan kuminsá na Koral Tabak, Pista di Ronda Klip anto Festival Center. Di lokual tur tres kompleho nos no tin mas pa hasi nos deporte pa nos kuene parti di Koral Tabak ku nan rason ku nan a serele pa fayonan ku ta tin entre koredónan di bròmer pa ku nan na pista di Ronda Klip ta tin mal komprendementu entre vooral ami ku lokual ku ta e representantenan di e pista. I tambe pista no ta adekuá pa nos deporte pasobra nan no ta permití nos hasiele ariba e pista grandi ku nan tin ku ta e pista di drag. Festival Center a wòrdu full modifiká dor di mi persona na e parti te patras kaminda ta ta un mondi antes el a wòrdu drechá modifiká pone tur kos manera di mester wòrdu di keur dor di polis plus brandweer. Anto nos por a praktiká nos deporte safe sin bin kaya, sin hasi nada. Lamentablemente nos a pèrdè e e parti ei dor ku gerentenan di direktivanan di Festival Center a hür e establesementu ku un otro hende sin avisá nos nada i dis bisa nos ku nos no por ta aiden mas. Anto bo a pèrdè tur lokual ku a wòrdu potá aiden, asfalt, pali lus, led, waya, noem maar op ku no ta fásil pa bo yega na dje pa bo praktiká loke bo gusta. Boso no haña kompensashon di nada pa loke pasa? Nada, nada, nada. El a kaba malu. E ambiente no a kaba nètjes. Mi a opta pa no diskutí pleita, ta tin un lantament di stèm un ratu, di lokual ku mi ta kere ku walk away ta ta e mihó opshon pa ami, di kana bai pa mi no tin ku hasi kos ku mi no ke hasi, anto perhudiká mi futuro. Nada dirigí na niun hende, niun menasa ni nada, mi no ta tipo di hende asina. Si mi tin ku hasi kos mi ta hasi el, anto punt. Pero ma mi ta kuminsá wak bida otro manera ku mi tin hopi di hasi pa mi famia. Hendenan ku stima mi di bèrdat ku ta rònt di mi, foral mi yunan. Mi ta papia esei duidelijk, so tur hende sa kon mi ta deal ku mi yunan. Esnan ku sa ken mi ta. Si mi ku e parti positivo dje esaki e ta kombiní pa e e bestuurdernan ku tin riba kaya di outo, outomobilistanan ku ta kontra di nos deporte i pa loke ta esnan ku gusta nos deporte, mi a sinta, si mi no ta ekiboká ta dja bièrnè ku a pasa, dia 20, ku parlamentonan, anto e meeting ku ta tin enanan entre nos grupo, ku ta ta ami ku dos hende mas, i ku si mi no ta ekiboká un dies parlamento ku ta tin enanan, el a kai di un bon tera. Nos hasi petishon ya for di 2021 januari ariba silencio mi ta ta kana mi kamindanan hunto ku meneer Muskus anto dirigiendo tur esaki na meneer Cooper pa nos por haña un tereno pa nos por yega na nos sponsornan di lokual mi tin un par kla ready para pa nan por yuda nos ku e tereno den entreg'el un stichting no na mi persona i e tereno ku nos ta hasiendo petishon ta tereno kaminda ku ta Legalisá dor di gobièrnu mes pa hasi auto motorsport. Ok. Dor ku tin geluid overlast, mi no ke un tereno unda ku ta, anto yori atrobe te djesuzor mi mag. Pasobra si mi kue kue e orarionan ku nos a ta sali kaya antes, ta ora mayoria hende ya kaba ta na kas durmí pa nan bai traha siguiente dia, anto nos a sali kaya un or dos or di mardugá. Anto bai praktiká loke nos tin ku praktiká ya no nos tin hopi tráfiko, ke ta ilegal tambe. Pero. E verschil entre, mi cabe parti di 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 gobierno pa despues mi bini e verschil. E korekto. E parti gobierno ka no hopi bon. Nos, mi no por hasiele un promesa, pero nos ta riba camina pa legalisa drift como deporte. Ok. Anto asina ta mucho mas facil como un stichting pa yega na sponsornan pasobra ta algo pa deporte. Mesun kos e ta wòrdu dirigí na tur kompania di outo plus seguronan ku lo mi aserká nan desentemente, profeshonalmente tambe, ku kontratnan den mi man traha nètjes pa ofresé nan kiko nan lo kontribuí ku nos, pasobra mi ta yudando nan tambe eigenlik di baha tur e e aksidentenan ku tin riba kaya. Di lokual mi tin hopi kompania ku a reakshoná hopi positivo ku ya a yama mi kaba bisa mi ku nos ta ei pa yuda bosnan. Anto mi tin hopi planes mas di fundraising ku mi no ta trese via televishon ainda, ku mi ta kere ku e lo ta algu hopi great, ku nos por yega na fondonan nesesario, paso si bo bai puntra mi, Gaby, kuantu sèn nos mester? Di loke mi a konta te ku ayer anochi, na asfalt so, sin grond, sin drecha e parti abou, ku ta e grondwerk, sin alsera, sin tribune, sin talud di tera, sin pali lus, sin led, sin nada, asfalt so 800.000 florin. Imagina bo. No ta algu ku bo pina di bisa, hey no, ta un pisa di 50.000. No, no, no. E ta 800.000. Anto, tin hende ku a puntra mi, Gaby, bo ta besi koi? Sí, mi kontesta ta sí, pasobra mi tin un fe grandi. Mi no ta hasiendo nada malu, ta algu bon mi ta hasiendo. E ta, e ta klòp, e ta bai pa dos komunidat. E komunidat kontra i e e komunidat pro. Ke men si mi kohe solamente e kantidat di hende ku tin, ku ta bin wak nos evenementonan entre 1500 bai kaba na 7000, Tambe tin algu leuk pa nan por koperá ku nos. Tin algu al kambio tambe pa nan. Ta mesun kos na e parti di seguro i e parti di di tur e kompanianan tin algu great pa nan tambe. Mi no ta hasi nada sin entregá algu bèk. Mi tin algu bèk pa tur hende. Oké. Pa mi bai bèk over di e palabra fever ku a pasa 31 di desèmber ta algu ta aktivo fe dia ku mi a kuminsá haña gana di ranka un outo ku ta ta ku mi 14 aña. Anto e no ta nada bon pa mi papiel, pero. Manera nan sa atrobe mi no ta tira piedra skonde man, pasobra no ta algu ku nan no sa ku ta hende nan ku konosé mi. Mi a subi karetera di Kòrsou 14 aña kontra di lei, manera eigenlijk no mag. Mi ta Eigenlijk supone no. kontra boluntat di bo mayornan Sí, tambe. klaro, no, no, nan no sa mes, nan no sa mes. Anto papiando esaki mi mama lo no gusta tampoko. Mi mama ta otro fe ami, ami no, ta mi bida ta, ta mi realidat e ta, mi ta bay skondiele. Saliendo kaya na e edat ei mi a hasi hopi hopi mala mucha den saliña. Mi ta yam'é mala mucha. E no ta nada bon pa aktualmente e hóbennan di dieskuater aña tende esaki pa bai hasiel pasobra mi a pone hopi lágrima na wowo di mi mama, vooral mi mama. Anto ta e persona mas ku mi stima, pasobra ta e esun ku a trese mi na mundu, anto ta mi preti wowo esei. Anto mi no a mira e dolónan, lo mai na mi mama, kuantu doló mi a hasi na mi mes. Mi a hasi hopi daño na mi kurpa bayendo den aksidentenan no di fever, sino velosidat altu, koriendo riba kaya keriendo ku bo sa tur kos, haña aksidente, resultá den intensive care, bai Venezuela na klínika Caracas den intensive care, na Merka tambe mester abri mi kabes pa kontrol'é, na Portugal mester abri el pa kontrolá mi kabes, despues mi a bolbe aksidentá atrobe, bolbe dal na mi kabes dilanti, anto asina mi por sigui ku repchinan kibrá. A pas den hopi kos. Lokual ta un mensahe E mensahe importante ku pa mi, nos sí, hóbennan tende sí, esei, pa no? loke mi ta bisa nan, nunka no kere ku bo por, pasobra nunka bo no ta kla. Ke mene aksidente ta pará den bògt i ta warda bo, anto ta kosta nèt tres sekònde pa mata bo. Sí, sí, sí. Anto nunka no pensa ku abo sí por, ku ami sí por, anto ya, si Gabi a bòltu su problema. Nos por ku Ayrton Senna, Formula Uno, ku a muri estupidamente idioot, Sí. pero el a muri. Sí, sí, Asina bo por kue diferente hende mas ku nunka no por kere ku nan ta profeshonal den algu ku bo ta den aksidente. Aksidente t'ei pará den bògt ta warda esun ku falt'é rèspèt. Korekto. Meskos ku ora bo ta kore un bròmer, nos tin un palabra ta usa, bo tin ku paga grondbelasting. Grondbelasting signifiká ku bo tin ku kai. Lamentablemente mi no ta kere mi tin un amigu di mi ku no a yega i kai for e bròmer. Bo ta kai for dje. Anto si bo bisa no ami no, Mi ta spera ke no ta bai ta un aksidente ku bo lo no tin mas pa konta. Mi ta akinan pa konta, mi ta pidi nan please pa tum'é na serio, pasobra e no ta un wega. Bo ta mira un bòg ta bini, bo ta koriendo 160 kilometer pa ora, e bòg ta bo ta wak, bo a drent'é tur dia 160. Pero tur dia ku bo a drent'é 160 no ta tin nada riba kaya. Manera te dia i ta tin dis un lèk di zeta, ke ta dis swing e chenchan dje outo un tiki, bo a pèrdè. Bo no tin e. Bo no tin e techniek di drift, bo no por trece auto facil bek. Anto e ta conta pa nos tambe cu ta drifters, na momento cu bo perde un auto riba caya no nifica pasobra bo ta un drifter bo ta saké. Pasobra tin mas obstaculo, alcera, pal di luz, hende, auto, cabrito, noem maar op. Diferente cos cu bo tin cu bay wak cu no tin riba un pista di traha pa esey. Anto eynan bo ta minimalisa e accidentenan. Cu bo ta kita for riba caya. Anto bo ta nos ta bai den un kompleho. Hopi hende ta tres dilanti, kiko lo pasa ora nos tin e kompleho? Fever lo stòp riba kaya? Mi por bisa asina ki mundialmente tur kos ku a wòrdu mará na ilegal nunka el a stòp. Ke men a traha un muraya na Merka entre Merka ku Meksiko pa hendenan no krusa, nan a sigui krusa. Bo por lanta e muraya te shelu, nan ta keda puru pa bai einan. Pero si bo ta minimalis'é. Ke men si 100% di hende tabata buta fifa riba kaya, mi por bisa bo bay kaba te na dies so. Awor kiko nos ta bay hasi pa e 10% ku ta sigui riba kaya? Nos ta join kuerpo polisial. Esei ta mi plan. Ke men di si un driver ku ta pertenesé na nos evenementonan a disidí di bira loko subi kaya anto mi tin un kompleho abrí p'e, anytime ke ke e por bai bai hasi su kos, anto tòg el a praktik'é riba kaya mi mes ta straf'é. Ke mi ta bis'é públikamente na televishon, pasobra ta asina ta bai ta. Nos tin ku stòp. E ta un palabra ku mi ke papia nètjes ku nan, pasobra mi tin tur modèl di disiplina den nos gruponan. No ta tur a wòrdu lantá mesun kos, pero mi ta kere ku mi stèm tin algu ta zègen, pasobra mi ta hasiendo hopi pa nan i pa mi mes i pa mi yunan. I no ta nada fásil pa bo ta na kabes di esaki. Anto kristalisá un soño ku nos tin di mas ku ami tin anto mas ku 25 aña ta deseando di hasiel un deporte i plus un kaminda legal kaminda ku ami por habri i sera e lugá i niun hende no por bisa mi Gaby bo no mag. Pasobra mi ta tin ku respetá Festival Center, respetá Koral Tabak, respetá Curaçao International Raceway. Hey Gaby awor aki nos un por pasobra nos ta bezig ku otro kos. Anto mi tin ku bai bisa henter e grupo di driversnan hey nos no por bai awe. Anto ya nan a kumpra taya, nan a kumpra zeta, nan a prepará nan mes mental i físikamente pa bai, anto nos no por bai. E kos ku a pasa hopi den Festival Center e ta ta un trauma pa nos. Pero ta komprendibel, no ta mi lugá, mi no ta doño, gewoon mi a hasi esei atras. Den momento ku ta tin hende ta praktiká kantika òf muzik den Festival Sandy lokual ke lokual ke e kompleho ta diseñá pa e ta pa muzik. Anto ora ku nan duna nos okey pa bai den nan, di mes bo tin ku tene bo mes nan regel, si tin hende ta train nos no por ta patras ta ranka outo pasobra no ta bai. Pero e ta ta algu lastig. Anto einan ta bini ku na e momento, pasobra mi ta bai logra, mi ta bolbe bisa mi ta bai logra, mi a pone e aña aki riba full speed. Mi no lo laga gobierno na pas, mi no lo laga polisnan na pas, mi no lo laga niun hende ku ta esnan ku tin ku legalisá e koki pa nos na pas, paso e aña aki mi ta bai logr'é. E aña aki? Mi ta logr'é. E aña aki? Sí, mi ta logr'é, mi ta logr'é pa kuminsá hasiel e deporte legal. Ese, ese, ese a duna mi un tiki kuriosidat, Gaby. Sí. Legalis'é komo deporte, kon, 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 kon esei ta, kon, kon esei ta E bai? ta fásil, bo tin ku strukturá no. Mesun kos ku bo tin un deporte di beisbòl, Bo tin ku splika kiko ta beisbòl. Anto mustra kon e wega ta bai. Asina nos ta bin mustra kiko ta drift. Internashonalmente nos lo subi wèpsaitnan mustra nan ku nan ta registrá kompeteshanan ku tin grandi na California, Japon, tur parti mundu, New Zealand, Australia, Aruba. Mi sa si Aruba registr'é. E ta un deporte peligroso sigur, pero si nos ta wak por ehempel automobilismo, motociclismo, cabai, e cabainan cu ta bula cu yama equitacion, cu ta bulamento di cabai, cu yama Schumacher. Superman, no, e Superman, esun cu a hunga Superman. Si, correcto, Superman a cai fu e cabai. El a cai fu e cabai. Pero Schumacher tambe pasa den algo, mi ta corda kico cu tambe no ta ta deporte di auto. Un piloto di años cu a wordo, mi sa si ta nos usa e palabra lam, cu a lam su curpa cu un otro deporte. Cu no ta tin accidente normal, riba dje si mi no ta ekiboca. E parti di cabai, segun mi hopi hende a yegi nek lomba ke esei na riba dje. Si bo coge futbol tin hopi hende cu despues di hunga futbol nan rodia nan no ta existi mas. Wak, peliger nos tin den tur cos cu nos ta haci. Awor si el a pasa hopi ta otro cos. Si henter dia bo ta bula avion, for di mainta te anochi, bo chèns di muri ta den avion, por ser bo kai. Awor si tur dia bo ta sinta wak e avion, mi ta kere un dia bo no por sinta mas. Ke men pa mi por splika ta depende kiko bo ta hasi anto kuantu bo ta hasiel. Ke men peliger nos tin den tur kos, asta den nos relashon na kas. Pasobra por ta bo señora ta na kas bon bon, bo a yega haña bo den un situashon ku bo no ta kere a dal bo un kuchu. Laga nos pone un palabra un tiki pisá. Bo ta slip den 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 Ba dal bo kabes. toilet dal bo kabes. Sí, ke men nos ta nos ta riba mundu, nos ta humano, nos tin ku bai, pero esei no nifiká ku nos tin ku buska nos morto. Pero e t'ei, e ta pará einan ta warda nos. No nifiká ku si mi abri e e kompleho, anto mi tin un aksidente, anto mi ta tin 50.000 show, imposibel ku e un aksidente ei ta bai trese un mal. Nos bisa un mal propaganda pa loke nos ta haciendo. Tur dia tin accidente riba caya y nan ta sigui core auto. Wak, ami ta corda un dje cosnan di cual Corsou por sinti su mes orguyoso y y no solamente orguyoso pa loke a tuma lugar pa nos como viewer, pero pa loke el a nifica internacionalmente, promocion, aunke tin hende tin ta critique, pero e logistica, Mi no sa di unda esei a sali, pero esei a bini, mi ta papiando di e Grand Prix. Awor si mi ta papia di e Grand Prix, nos ta, pa nos ta honesto, e no tabata e e Grand Prix mas safe ku a ku a yega di tuma lugá. Nos a selebr'é, nos a, pero kon ku bai bin, forsa nos a forsa pa hasi un kos di kual awendia nos ta orguyoso. Biniendo bèk riba e e intenshon, e ora ei si bosan haña e legalisashon komo deporte, E tin algun algun manera pa reglamentá e e e korementu riba kaya? Ok. Mi ta bai na un otro tema dirèkt. Nos a legalisá òf mundu a legalisá deporte di unu mi ta bai bisa, so tin diferente, nos ta yama el futbòl. Tin vèlt. El a wòrdu registrá. Mundialmente nos tur ta para wak e wak na televishon weganan kada kuater aña si mi no ta ekiboká. Nan ta hunga bala tòg riba kaya i nan ta hunga bala tòg den kurá. Al kambio ku nos deporte nos no tin kaminda pa praktik'el, nos tin e gana di hasiel. Mi no por hasiel den mi kurá di kas, mi ta bira efou desde e dies sekonda hasiel na firm'é. Ora ku nan firm'é ke bai media, bo ta post'é na bo manera i ku bo loke bo ta pensa di loke bo a kabi firma. Anto einan bo ta hasiel. Sea bon òf bo hasi e kos ku bo a kabi mira ei malu. Na nos banda e ta malu. Ok, dikon mi ta bisa asina? Mi ta sintá den kas, ami komo Gaby, mi mes persona sintá ta kome, den e bario ku mi ta, mi ta tende hopi bochincha di bròmer, hopi nònstòp. El a bira lastig. E ta kansando mi. Pero mi no tin rabia riba e gainan. Anto mi ta komprondé nan tambe. Mi sa kiko nan mester pa mi por aliviá nan. Pero mi so no por. Dikon mi ta bisa esei? Atrobe nos mester di e tereno so. Mi no ta un hende ku ta gusta pidi nada, ni na mi oudersnan. Pero akinana mi tin derechi di hasiele i pidi e gobièrnu koperá ku nos ku un tereno di deporte, ku ta dirigí pa deporte, destiná, sorry, destiná pa deporte. Mi no ta miyonario, mi no ta. Mi no ta bai asfaltea ku mi sèn. Mi no tin. Mi tin idea. Mi sa kon mi ta yega na dje, manera semper mas tumi konan. Anto mi tin buena boluntat. Mi tin algu positivo den mi aktual. Mi sa ke a pasa mi. Mi ta bisa flat manera ta. For di ora e aña bolto, mi a bira hopi malu si, mi ta gaña. O esnan serka di mi sa ke covid a dal mi pa mata. Ta bèrdat. Mi a haña duru. Pero ta ta e chèns pa mi pensa. Anto mi a sinta na kas, mi a sinta pensa tur kos, mi a bisa Gaby, ban p'e. Mi no a bisa niun hende, mi so aktivá tur kos. Pa nos papia, mi no ke lubidá e parti di 31 di desèmber, di mi parti ami por pidi despensa na pueblo di Kòrsou si mi a hasi algu kontra nan den e parti ku mi a drei e outo diesnuebe sekònde, no nuebe sino diesnuebe sekònde, henter aña mi a komportá bon. 19 seconde, 31 di december ta nos ta nos manera di yama e aña yo. Pero mi no a stroba niun trafico, mi no hinca niun hende den peliger, anto despues di nan mi a core 60 kilometro bay cas. Esaki ta bon pa pueblo, pa polisnan tende, ta tin un nomber pa mi usa pero mi a lubide, cuerpo policial tende, cu hopi dje autonan cu a dumi Mi por hinca mi man den candela pa nan pasobra mi conoce tur. E mucha hombernan aki no a ranca henter aña. Mi no a bay Bugs Bunny pasobra mi no gusta e ambiente di Bugs Bunny cu tur hende ta para banda dje autonan pasobra mi por faya. P'esey mi no a bay. Enton si mi no ta ekiboca nunca mi a bay. E parti caminda nos a hacia den Saliña cu ta dilanti roadside mi ta papia no pa mi y mi ta papia pa tur hende cu ta ta ebao cu a dumi cu loke nos a haci dies nuebe secondo bay tin di nan cu ya a perde nan auto anto mi no ta defendiendo atrobe e deporte pero mi ta bisa ok si bo ke straf nos bisa nos bo ta straf nos y no laga nos haci algo anto despues straf nos. E ta duel mi, e ta duel mi pa mucha homber ku nan a kita su auto. Ose guy aki, un starlet koló geel, e yama Jul, un mucha homber ki ta traha su trabou manera nos tur tur dia desentemente pa kuida su famia i su yunan. E no ta kore ni sesenta kilometer pa ora ku e auto ei. Mucha homber ta kore trankil henter dia, masha rustig mes. Mi no ta papia pa defendé. Mi tin bon komunikashon kuné komo amigu, hopi aña kaba, anto ta duel mi loke pas'é pasobra manera el a bisa te ta e palu flaku ku nan a bin ataká. Anto, si bo kohe 365 dia pa aña, si mi no ta kiboká lokual un aña tin, 364 el a kore trankil. Anto, den e último dia ei, tin 24 ora, e no a drei ni sinku minüt, total. Anto el a pèrdè su vehíkulo ku ta un Starlet ku hopi hende bisa no ta un outo milelo. E no ta milelo. El a traha duru pa yega na dje. Bo tin ku wak kuantu sèn e ta gana pa luna anto kiko e por kumpra. Anto p'e esei ta bal oro. Meskos ku un miyonario ta kumpra un Lamborghini, esei ta su Lamborghini. Korekto. Anto kos. Kisas el a hasi algun kos El a hasi spesial algun p'e su kenshi. tire, su Korekto, kosas. si, si. No, el a hasi hopi kos ku e outo. E outo aktualmente tin hopi balor. Mi no ta papiando pa nan entreg'é e auto, pero pone man na kurason. Ke men si polisnan, kuerpo polisial ke papia ku nos tur, ami ta promé ku ta bai Rio Canario. Mi ta kla pa bai, mi ta kla pa, si nan mester di mi, por fabor, yama mi. Ta mi ta bai, mi ta duna mi kara. Mi ta kla pa pidi despensa si mi hasi un fout. Pasobra mi ta representante di GDC Fendey. GDC Fendey ta e grupo ku mi ta representá pa hasi e kòki legal. Pero 31 di december, for di aña 1998 te ku 2022 nos a hasié 31 di december. Yeah. FIFA riba kaya ta existí 70 aña largu. No ta awor. Aktualmente verschil entre antes ku awe, awe bo por firm'é. Sí, sí, Anto sí, mand'é sí, le media, mand'é polis, mand'é bo amiga, mand'é bo amigu, hasi propaganda. Tur Pero, eseinan. pero a sucede mas cos cu a, cu a detene auto, entrega autonan bek, ke men, ke men Sí, sí, cosa sí. que A no mi ta, mes no a pasa den dje caba. Pa nan sa tambe m'a pasa den dje cu e Mustang terorista. Mi ta bis'é na television actual ta otro bes na cu e. Semper nan a kere ta ami, ta ami, pero mi no ta papia. M'a perde auto, m'a perde cos, pero nunca m'a bisa ta ken. Ta un amigo di mi cu a pasa esey. Loke ku nan a instigá ku ta ami. Pero e no amor mi ta. Mi no ta polis tampoko. Polis ku hasi su trabou bon, nan ta hasié malu. Nan a bisa te mustan, te mustan, te mustan. No te mustan. I nan a kita bo auto? Si, nan a kita anto mi a perdé tambe. Despues di ocho aña nos haña auto bek. Oh, ok. Pero mi ke un gatof na televishon, mi ke papia derover. E no hasi mi niun daño. El a siña mi algun lès si. Ta importante, Shonan, pa nos e ta e ta e prome entrevista ku mi ta tin ku Gaby tokante di e tema aki tabata na radio manera nos a bisa na inisio i esei a duna mi e e entusiasmo pa mi invit'ele nos a traha afsprak basta dia pasa despues el a pidi mi laga nos laga e reunion di parlamento pasa anto nos ta hasiele. I i i mi ta tin entusiasmo en berdad paso ami ta mira su transparencia ora cu e ta papia y esey ta importante mara tur hende tabata papia cu e mesun transparencia den nos lugar mi ta kere nos ta nos ta tin un pais un tiki mas na drechi pero ta un deporte dificil ta un deporte cu hopi hende ta critica pero mi tin cu reconoce. I mi ta hasiel públikamente ku e e dia ku mi a yega di bai e e pista di di Ronde Klip ku mi a mira mas hende ta e úniko bia den mi bida ku mi a bai un evento tabata e e mi no sa ku ta e último evento ku ta tin di di drift esei ta drift ku a a tuma lugá algun tempu pasá algun aña pasá si mi tin ku bisa ku pa drenta hende. A hasi kos robes di drenta. Anto pa drenta m'a pasa mas ku dos ora den den tráfiko pa mi por a yega. M'a bai bou bou di invitashon di un di sponsornan i ami nunka a mira Tantu hende. tantu hende Sí. den ningun evento den e den e lugá ei. Sí. Den ningun sorto di evento ku a tuma lugá, inkluso tempu ku ta tin e jet car hopi aña pasá ku nan a Korektamente. bini. Sí. Ami no mira tantu hende. Esei ta simplemente un komparashon pa nos establesé ku kon ku bai bin e ta un aktividat gustá na Kòrsou. Korekto. I nos, i muy spesialmente awendia ku tur loke nos ta pasando aden den e mundo nobo aki, ku no ta Kòrsou nobo, ta mundo nobo, hende no tin masha kos di mira. Sí. Anto akinan si en bèrdat tin e disponibilidat, e disposishon di yuda e grupo aki, mi ta sigur ku nan ta dunando pueblo di Kòrsou e oportunidat di mira algu ku hende ta gusta. Pasobra mi a mira mucha chikitu, hende grandi, no no si ke men pa nos por kualifiká e evento aki ku tabata un evento multitudinario, No no ta eksistí un grupo limitá ku por a yena e lugá manera e tabata yená. Ke men ta pueblo en general a bai wak e kos. Esei ta un muestra ku pueblo ta gusta. Obviamente no riba kaya, pero e pueblo ta gusta deporte. Loke ku mi ke trese dilanti mesora dos kos. Un ta paso e ta bon mirá. Nos tin ku sinti nos ku nos tin mag di esei riba kaya pasobra e hendenan ku a bini ta bewa nos riba kaya asiento nan tambe ta aplaudí nos. Nos komo driver mester haña mas disiplina. Anto mi ta pidiendo tur e drivernan di bròmer komo outo ban baha man un rato riba kaya. Mi ta trahando. Laga nos duna di nos banda disiplina foral e gainan di bròmer skucha mi bon un ratu, tende mi bon un ratu, mi ta bezig. Mi ta bezig pa nos por terminá e asuntu aki. Mientras tanto baha man. Ke men, si bo tin gana di hasiele, buska un kaya ku no tin kas òf ku tin outo ta pasa. Sòri ku mi ta bis'é na televishon. E ta di gobièrnu e kaya ta, pero e ta un kaya skondí, hasié un rato einan. I no tur dia, tur ora, anochi, bo no ta wòri ku niun hende. Sí, wòri. Meskos ku bo tin mama, mi tambe tin. Anto mi mama no gusta e kòki. Mi propio mama no gusta loke mi ta hasiendo. Pero mi a papia hopi ku mi mama. Nunka mi mama bin wak mi. Nunka. Mi mama ta kontra di mi deporte. Ken pa tur hende tendele. Pero mi tin un disiplina ku mi mama. El a pidi mi no ranka dilanti negoshi. Mi no ta ranka dilanti negoshi. Mi ta bisti dor di renchi orea. Ora mi yega mi kas, mi ta kita, na kas di mi mama, mi ta kita mi renchi i no bai paden. So si mi drenta ku e renchi orea, mi tin un bon zundrá. Keme mi tin un disiplina i mi ta respetá mi mama te na final. Mi mama semper ta keda mi mama. Mi ta baka bes pa mi mama ku mi tata. Di e karakter fuerte ku mi tin, mi ta siele. Mi tin rèspèt pa nan. Esei mi ke pa nan hasi pasobra nos tur tin un mama. I nan tambe tin un mama. Enton mi ta respetá nan mama, respetá esun di mi. Ke men di si bo bai pensa di ranka un broma zona asina duru henter anochi, pensa ku tin un hende grandi nan di setenta aña, ochenta aña, ku gusta loke bo ta hasiendo pero bo a kuminsá ras. Ke men no tuma mi na malo loke mi ta papiando, gewoon yuda nos un ratu. Ban baha man nos tur, outo ku broma ku tur. Bosan por, pasobra bosan tur ta hende, bo sa di edat. Ban baha man. Laga mi kabi tra. Mi ta hasiendo ku aki lo mas fast posibel. Anto lo mi yuda nan ku nan kompleho pa nan por drenta. Hopi ne a chinká den otro. Mi tin tur kos pintá, tur kos ta kla kaba. Pa e hendenan ku ta bin wak nos buta fever i pa esnan ku no gusta loke nos ta hasi, bin wak nos un bia. Si bo no gusta, mi no ta obligá bo di gusta loke nos ta hasi. Anto yori bo por bandoná pa resto di bo bida no bin mas einanan. Pa bo no haña mal beis. Pero bin wak e promé. Bin wak e promé bia. Ku lo mi garantisá bo lo bo gusta. Mi ta papia di outo i broma pasobra nos tur tin un teknik di ranka nos vehíkulo na nos manera. Si ta futbòl bo gusta bai wak, anto yori lubidá yori pa semper kiko nos ta praktiká, sigui wak bo futbòl, dal bo drinks. Mi no ta obligá niun hende gusta loke nos ta hasi, pero bin wak un bia, bin tèst. Sí. E ta, e ta, e ta algo impresionante, pasobra, por ehempel, bo ta wak un careda di auto, e ta, e ta adrenalina, Adrenalina. e ta, e ta Sí. ok, pero ta djis sali for di un punto, dal un par di rondje, yega Sí. prome of yega den tanto tempo. Pero e cos aki, mi no ke bagatelisa e otro deportenan, pero e coordinacion mental i físiko ku mester tin pa bo sa ku bo ta bai yega na e muraya ei, drai dilanti di e muraya sin sikiera mishi e muraya ku e auto, mi tin ku kita mi pechi. Awor, bira komo un deporte e ta algo sumamente great. Si. La mi trese dilanti asina aki pa e públiko òf e outomobilistanan ku ta koriendo aktual den outo. Bo ta koriendo, mi ta kore un velosidat ku ta legal, ku ta sesenta segun mi. No, pero mi por kore riba sesenta. Nos ta kore ilegal tòg. Tin hende, hopi hende ku ta koriendo riba kaya tur dia ochenta kilometer pa ora, ku tampoko no mag, pero nan ta hasié tòg. Mi no ta kulpa nan. Ami ta kore shen shen i binti, pasobra mi no por kore ochenta. Ora mi mira polis, mi sa kon nos tur ta brek, baha na sesenta. Mundialmente, highwaynan na Merka tur kaminda ta pasa. Mi ta bai ku un velosidat eksagerá. Mi ta kohe 160 kilometer pa ora, bo ta koriendo stret. Dis imaginá ku nos ta kore e 160 kilometer di banda. Ke men di, mi kara ta aya, anto asfalt ta stret aki nanan. Ke men nos tin ku bira e stuur, anto mantené outo riba e kaya ei na 160 kilometer i despues bir'el n'e otro banda, tenel atrobe riba 160 kilometer. E ta, e ta bai pa outo i bròmer, ta loke nos ta hasiendo. No ta drei so. E kos ku ami gusta ta drei. Ami gusta drei. Drei 360, noem maar op. Esei ta un kenshi. Pero mantenendo un outo riba velosidat haltu, anto keda tene, no ta fácil. E no ta fácil. E no ta fácil. Ta p'esei, lamentablemente, tin biaha nos ta husga un, un, ami mes tin biaha ora ku mi ta den tráfiko, I mi ta topa foral e motorcyclenan ku ta bo ta bin motorcycle den un wiel e ta bin bo dilanti si e mucha homber ei ta perde control e ta bai bin riba bo auto leo mai e auto por tin seguro lo ke sea pero e ta hinka bo den un na mil y un kos por sosode bo komprende anto en berdad e tipo di kosnan aki mi a mira poko dia sigun mi na Sint Maarten un video e mucha perde control dal de frontal ku un auto ku tabata bini pakiko. Pero lamentablemente, manera Gaby ta bisa, e necesidad di esun cu gusta e deporte, pasobra mescos cu tin hende cu gusta un deporte di bala y cu a hunga bala fo'i chikito y cu no por saca e bala fo'i su pensamiento, ta hunga bala asina nan ta yega fo'i scol, asina tin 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 profesionalnan cu ta conta cu nan tabata sali fo'i cas scondi bay hunga bala, sin haci huiswerk ni nada fo'i chikito. E tipo di cosnan aki tambe por sucede atrobe. Manera semper den nos programa nos no ta parcialisa cu niun hende pero nos gusta analisa e cos manera e ta. papiando di realidatnan masha bunita ku nos ta bai bisa sí pero e kos aki no por no por. Sí. Shonnan hende nos tur ta i nos sa ku hende ta bai hasiel. Korekto. Awo, si en bèrdat tin un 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 Kompleto. alivio, un eskape, tin un manera ku bo por aliviá e deseo di hasi algu, ya, lo bai keda un par di hende ku ta bai hasiel Sí. riba kaya. Tin un kos ku mi kier a trese dilanti tambe, e parti di sera kaya ku bo a trese, atrobe ta bai na e gainan ku ta kore motorcycle, ku nan sa bon bon ken mi ta, mi tambe sa ken nan ta. Mi no ta bisa bosan ba man, mi ta bisa bosan stop ku e seramentu di kaya. E seramentu di kaya por ta tin un famia di bo den un ambulans na Burger King su bòrg pa bini. Bosan a sera e kaya, ku ta esun mas tantu ta sera, ta esun di Saliña. Mi ta komprondé pa polis no yega, pasobra si bo sera e kaya polis no ta yega, pero polis por bin kontrali si nan ke. Polis por hasi tur kos, nan tin manera pa kore den verbodo manera. Ora bo ta hasi kos ei bo tin ku pensa. Ora bo sera un kaya bo no ta pensando. Bo adrenalina ta djena altu, por ta bo tin tiki alcohol hasta den bo curpa, bo no ta pensando, bo ta pensando solamente ke kos ku bo ta haciendo ta heavy. Sí, e kos ku bo ta hasi mi gusta wak e, ta berdad, no ami so, hopi hende. Pero nos tur ku ta para kanti kaya, ami sa bai nan bay wak, mi no ta hasiel e. Tur hende nan para kanti kaya, incluyendo esnan ku ta trankando e brommer, plus esnan ku ta serando kaya, bosnan tambe tin mama. Bosnan tambe tin un tanta grandi. Bo tin un opa ku problema ku pia of kurason. Ke ta para den aksidente òf ke ta biniendo for djinana, pasobra djina ambulans ta pasa, ki bo ta bisa mañan? Sorry? No, kuminsá nos usa nos kabes, ban kuminsá pensa, no hasi kos dis pa nos. Bo tin ku pensa bo ta hinkando otro hende den peliger. I i e echo e no ta hasi bo mas mas hende, mas tof, mas mas no, aktua ku konsenshi. I ora nos ta bini otro parti, ku mi ke trese dilanti, bo tin esnan ku ta tende nos, ku tin rabia riba nos, ku ta hunga tof, anto bisa nos, bai kore den mondi. Duna nos e mondi. Nos ta kore aden. Ya, ya, ya. Bueno, esei ta e punto. Nos a bai cumpli cu algun anuncio cu permiso di nos invitado, Gabriel da Camara. Nos ta sigui un djis aki cu nos programa. Bon nochi, Corsou. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka Pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon E manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Televidentenan nos ta bek ku nos programa, nos ta konversando ku Gaby da Camara, nos ta papiando di e realidat di loke aktualmente ta un aktividat ilegal ku inkluso por por kondusí na pèrdida di su vehíkulo na kualke persona ku lo praktik'é di un manera ya ilegal manera nos a bisa, pero tambe ku ta e deseo di un grupo grandi di hende ku ke yega na un lugá kaminda nan por praktiká nan deporte. Meskos ku esnan ku gusta landa, ku si no ta tin un pool pa praktiká, ki nan ta hasi? Awèl, tin un laman grandi ei sí, pero e ta e ta mesun kos. Anto, si nan por yega na loke nan ta persiguí, loke nan ta deseá, ku tur, i i nos ta mirando e entusiasmo ku kual Gaby da Camara ta papia, ku lo bai tin un organisashon serio su tras, ku lo bai tin un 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 supervishon. I esei ta e parti ku nos ke papia den e den e di dos segmento aki. Promé ke esei nos ke kòrda bosnan ku nos a yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku mas di 37 aña dunando servisio riba tereno funerario, kaminda e palabra rèspèt ta konta komo un di nos filosofia Mas importante, respet pa ku e difunto su memoria, respet pa ku e famia, respet pa ku e visitante i respet pa tur e tramitashon ku mester tuma lugá, inkluyendo e regulashonnan den kual Covid 19 ta hunga un ròl mas importante. I ta p'esei El Señorial a diseñá su drive-thru, kaminda bo por despedí di bo ser kerí di un manera rápido, konfortabel i sigur pa Covid 19. Agencia Funeraria El Señorial Profesionalismo y Respet. Na nomber di LabdeMed, Laboratorio de Médicos, LabdeMed a implementa un manera di traha hopi mas dinámico y eficiente pa por duna cumplimento na e cantidad di hende cu ta tin mester di e foral e testnan di Covid 19, biaheronan residente, biaheronan djafó, pero tambe e personanan ku tin mester di e laboratorio den e proseso normal di kuido. I ta p'esei nos a implementá nos flota mobil ku ta yega te den bo kas. Labdemed djis un kontakto ku nos i nos ta ei na bo pòrt'i kas. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos, teniendo semper e palabra konfiabilidat komo nos punto di mas importante. E na nomber di Bon Bini Supermarket. Dikon Bon Bini? Pasobra Bon Bini ta un lugá ku no solamente ta yen di produktonan fresku, bunita, nos karni korá delisioso, nos fruta i berdura, pero e kos di mas importante di Bon Bini ta su servisio. Ta p'esei nos ta rekomendá bo si bo ke hasi kompras den ambiente dushi di kas, den un ambiente kozi, Bon Bini Supermarket. Kaminda nos sende tin komo ademas nos ta kumpli kompletamente ku tur e kontrolnan di covid 19, e protokòl di desinfekshon etsetera, pero ademas di esei nos kompromiso ku nos klientela ta e servisio di Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo Bon Biní ta bo kas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos a continua, nos invitado awe Gaby da Camara. Nos tin conversacion masha grato y nos ta analisando algo cu sigur ta un, un bon paso pa inicia e aña aki. No solamente elimina un problema fo'i caya, kisas no den su totalidad, Pero mi ta sigur ku nan ta bai purba di hasi lo posibel por kita e e e e fever for riba kaya. Pero ademas e ta bai kontribuí na nos ekonomia, Gaby, segun mi ta Sí, paso claro, den no. e análisis almahinta mi ta ta bisa, por ehèmpel, pa bo tin un aktividat mas konstante, organisá, deporte, lo bai tin sigur Kuminda, lo bai tin bibida, lo bai tin mekániko, lo bai tin hende ku ta bai tin trabou. Si, si nos papiel over di esei, e sifrasnan ta aki den, den mi kabes, paso ya, a base di ta fever, mi ta un komersiante, mi gusta sifras. Si mi organisa, si mi kende Party Festival Center, establecimento, bo ta pag'é pa bo por huur e lugá. Bo tin e parti di gasolin ku mi tin ku yena den e generator i tur e 50 autonan. Bo tin e parti ku tur e 30 òf 50 auto mi tin ku kumpra tire, ku nos ta papiando di 15.000 florin di tire pa un dia. Ora bo ta papia di tire, ke men pa kada kompetensia, kada, Si, klaro. Ta un set di tire? No, kua, uno, dos, tres set. Tres set? Di tire, si, no. Nos ta kumpra 1000 florin pa kada auto na tire. Imaginá bo. Nos ta kumpra zeta, 100 florin. So zeta mester di kalidat, ku presu additive aden, gasolin. Siendo ku e kens, e auto mes. Tur e auto anita 30.000 florin bai ariba. Tur, tin ku a yega 100, 125.000. Ma mira un auto, mira, sa ku por ta testa tipo, esei no ta importante na e momentonan aki, pero un auto, ya, no sé, me, no, luhoso no se bisa ora ku e ta elegante, ne, pero un auto deportivo bon hinka den otro nobo nobo, tambe ta luhoso. E ta un auto kostoso, tabata den un video, riba un video. Kon bo ta eksponé un auto ku ta sigur esun ku mi a mira ta 100.000 bai ariba, bai dal den un muraya por ta si e kálkulo faya òf algu asina òf e shofèr ta tin e siguridat ku e no ta bai dal? Ok. Esei tambe ta bai kai na e pista. Pasobra eigenlijk no mester tin muraya. Kende nos mester tin sand trap. Santu ku ora e auto sali for riba asfalt e ta grip den e santu breke. Oh, ok, ok. Kende si bo bai wak si eigenlijk nos ta bai pa dal nos auto mi ta bisa bo no mi mes a dal un bia segun mi, mi no ta kòrda. Pa no bai bisa no Gaby ta tres. Segun mi ta un bia mi a dal den muraya na pista di Ronde Klip. Mi tin e motibu dikon pero mi a bisa nan mi a pèrdè brek anto kla. Si no tin muraya bo no ta dal. Si nos ta bai pa dal e auto, no. Pero atrobe ta un kos ku nos gusta. Anto si e ta kosta sèn, si, pero depende e level di kada hende. Ke men si e persona ei por shen florin, e ta hasi shen, anto e ta pasa bon. Si e persona ki por mil, e ta hasi mil, anto e ta pasa bon. Si e persona ki Dios a bendishon'é ku trabou i sèn, e por a kumpra un di 100.000, e ta hasi anto e ta pasa bon. Pero kada level tin su mehoridat. Ke men di mes bo no por kompetí ku 100 kontra 100.000. Anto yora bo tin e klasenan. Nos ta wak e klasenan, kuantu horsepower kon e outonan ta, anto buta nan den kompetensia huntu. Ke deporte ta trese sèn? Bo tin bar, bo tin kuminda, bo tin 15 security, bo tin tres kajera, bo tin sinku mas security na porta pa kontrolá entrada, anto bo tin e públiko ku ta 3000 hende ku a bai un toko bai kumpra 100 florin di koi bebe pa drenta kuné pasobra nos ta na mi afdeling ta ta drenta ku bo jug. Ke men si bo pasa un toko kumpra nos bisa 50 florin bia 3000. 3000 hende bia 50 florin. Konten. Anto esei ta loke nos deporte ta genera pa Kòrsou. Anto esaki ta sinku internashonalmente. Ora ku nos a invitá Aruba ku Merka, nos ta papia bo di di loke nos ta invertí pa nan por yega Kòrsou parti Merka bo ta kohe un 80.000 florin na nan. Kaminda ku Curaçao Tourist Board semper a koperá ku nos komo sponsor, pa ora e vehíkulonan drenta bo mester pone un bòrg. Esei lokual ku semper Curaçao Tourist Board ta hasi pa nos. Ora ku e merikano bin Kòrsou ke bai bèk Merka ta un propaganda. Mi tin proof den mi telefòn di hendenan hopi konosí ku hopi hende maginá ku nos ta papiando ku nan pa nan bin, ta nan ta kla pa bin. Hendenan ku tur hende konosé, artistanan grandi. Ku nos ta papia ku nan via di WhatsApp, papia ku nan via di Instagram. Mi tin un setup di Dubai, mi tin setup di California, mi tin setup di Los Angeles. I tur ke bin aki na nan. So nan ta mira ku loke nan gusta loke nos ta hasiendo. E por bira un kos ku pa aña, por ehèmpel, un gran evento anual ku lo bira Kòrsou, Sentro di Karibe, e emoshon ku tur ku. Eigenlijk e ta asina kaba, pero e no ta visual. Esei si nan no ta firma. Nan ta firma e FIFA riba kaya. Pero nos a hasi hopi kos kaminda ku gruponan di Merka ku a bin kore kinanan ariba pista di Koral Tabak ku nos outonan i ku nan outonan ku a bai Merka despues i duna kon dushi nan a pasa na Koral Tabak beside the beach. Pasobra Koral Tabak kaminda e kartbaan ta, tin un laman. Anto nan haña ku e dje great. Oh, importante ku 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 bosan por yega na boso mes kos. A mi ta kere ta e miho kos ku por tin. Pero ke a pasa na Koral Tabak? Ke a pasa na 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 Ronde Klip? Dikon dikon? Ne parti di Koral Tabak un miembro ku ta partisipá den Fever ku no ta kai den outo a dal un doño di Koral Tabak wanta. Oh, ok. Anto. Mi mes no ta acepta e coi. Paki ba dale? Anto e muhe ta pio. Bo no pasie. Bo mishi cu mi mama? No yu. E ta caba bo bon. Bo mishi cu mi mama. Di ningun manera, ni polis. No, e no ta bon. Ta papia. No por haciele. Anto e nan a bin e butamento di tera. Si, cu tur e cos di ser lugar cu mi ta full di acuerdo cu loke nan a haci, pero e ta laf pa nos, pasobra nos di auto no haci nan nada. Pero nan a cera pa nos tambe na e parti di kartbaan. Correcto. Anto e ta laf. E ta hopi laf, e ta hopi hopi laf. Pasobra nan sa ta train free no, ke men cu e nos practicanan. Rond de clip ho. Rond de clip, mi a haci hopi inversion hiriba nan, anto mi no tin comunicacion mas cu e cabesantenan di e stichting. Mi no ta tira piedras con e man manera mi ta bisa, pero no ta hendenan cu lo mi por delibera cu nan mas. Nan ta hendenan, laga mi pone cu nan no tin curason. Si so. Mi no ke papia mal di niun hende. Si mi di papia mal di un hende, papia den su cara. Anto mi no tin tempo pa e koy. Mi ta laga karma atende tur kos. Festival Center ya mi a splika kiko a pasa. Esei tambe no, ami no tin papia nada mas, e ta kla. Mi ta bes ta wak dilanti. Dilanti, korekto. Esei a keda pa mi na pasado. Tur hende na inkluí aden. No aserká mi, mi ta bisa via televishon. No papia ku mi, no dirigí mi palabra, pasobra lo bo no haña kontesta bèk. No bin hasi lif ban di mi, pasobra mi sa bon bon ken bosan ta, kada un di bosan. Gewoon kana leu fe mi. No yega serka ban di mi si. No bin bisa mi nada den mi kara. Gewoon kana ya banda nan. Mirando futuro, Gaby, ki ki kiko ta e parti, laga nos bisa, mas dificil ku ainda falta pa conclui e conversacionnan, por ehempel? Ya e cos ta andando. Mi ta mi ta haci bo pregunta pasobra bo a bisa ku bo e aña aki bo ke keda kla. Si. No, te aña aki so mi tin tambe. Mi ta poniendo preshon. Despues di 2022 no konta ku Gabriel da Camara pa nada mas di motorsport. Mi ta kita kompletamente anto dirigí mi bida na mi famia. Ah, si? Si, klaro, no. Mi tin un negoshi pa drei pa mi oudersnan. Mi tatanan ta grandi, tur hende sa. Pero mami a splika mi mama e amor ku mi tin pa e deporte ki ta asina grandi ku ni mi mes no ta komprendé dikon pasobra mi a wòrdu di skòp masha bibia dor di asta driversnan. Tampoco mi no ta worry. Ata Dios mes nan crucifique clabe na cruz, anto el a pordona tur hende. Pa mi ta koy kens, mi ta worry koy. Ora bo mira e berdad y e realidad, pasobra tin ta papia cu mi ta horta e escenan di evenement. Nunca mas hacié. Nunca. Pasobra bo hacié, bo ta hacié ley bou di un fundacion? Claro, no, mas si GDC Fendey gewoon abri, ke men ma teste. E negoshi ta di bo toch? No, e ta un negoshi, ta un nomber. Nan tuma kue tur esei keda den Festival Center. Tur, de laatste un florin. Niun hende a kere mi, nan problema. Dor ke koi. Esei no molestia mi. Ami ku Dios. E parti ku mi kere trese dilanti di gobierno, mi ta kere firmemente den Cooper, full. Su karakter ta loke mi gusta. E manera ke ta atende kosnan, sta li homber. Asina mester drei. Papia ku nan kla, si tin algu di reklama mi, den mi kara e ta hacié. Anto asina nos ta hiba e lugar aki dilanti. Si mi kuene parti di meneer Muskes, ku su medewerker, e sistema ke ta pusha ta ku amor, e gusta loke nos ta bai hasi òf ta hasiendo, great, master, ku nos ta logra 2022, mi ta bisa si, i si nos logra, danki pa yudansa, tin un otro bida. So mi na 2023 no konta ku mi mas. Ke men ban kabele, mi ke bisa ke ta un kos fásil. Esta mi ta ta na mando si. Yeah. Gaby, algo mas pa nos conclui? Bon, loke mi por bisa, mi ta bolbe bai riba dje, pa tur e hobennan ku ta bezig ta rankando riba kaya, ba man un ratu. Ba man. Si mi no logra, kada ken riba nan kurpa e ora ei. Pe hasi loke bo ta desea. Mi no ta, mi no ta kinan pa bisa bo ki bo tin ku hasi. Pero ke aktualmente mi ta pidiendo nan koperá. E ta inkluí pa bròmer i outo. Bosan ba man un ratu. Si bosnan ke logra algu, anto bosan ta sinti tin un kaminda seigu ku bosan ke hasié, bai papia ku polis, no ami. Ke men un grupito di seis outo ta bisa, bo sa mai un lugá den Seri Fortuna ei, tin un rotonda ei, anto niun dje besiñanan no ta wòri ku nos trainingnan. Bai hasi petishon. Bosnan tambe tin mag di bai hasié, no Gaby so. Mi no ta kinanan pa e fever di fin ai. Mi ta kinan pa regla pa e no pasa mas asina. Bo gusta bisti la nos bisa flus. Ami no ta bisti flus. Wak como bin aki den short cu slof. Esei mi style. Asina mi gusta. Mi gusta biba free. Mi no tin cu bisti un flus pa mi representa mi mes. Esaki ta Gaby. E men gewoon ban biba dushi cu otro. Hinca amor den bo hogar. Hinca amor den Corsou. Den tur cos. Stop di haci un cos sconde. No. Enfrenta e problema cabe. Bo corta bo man cose. No laga e abrí keda wak, e no ta sera. Herida t'ei kosé. Anto aktualmente nos tin un herida. Ban kosé huntu. So mi so no por. Ke mi laga nan koperá ku bahamentu di fever aktual riba kaya. Di e parti di parlamentonan, por fabor, no laga e tene meeting di djabièrnè. Hasiele un kaso na nos e biaha aki, por fabor. So nos tin binti piku aña ta wardando. Nan ta yudando bon, sí. Meneer Cooper, dirigí na meneer Cooper, Tra duru. Mi pidi Dios bendishoná bo, bo mannan, bo kurpa, bo wowonan, pa bo hasi e trabou bon, pa bo hasi traha e dokumento nesesario ku mester pa entregá na e persona ku tin wòrdu entregá pa nos pon e tereno. Mi ta, mi no ke roga bo hasié pasobra ta Dios so mi ta roga, pero mi ta pidi bo tuma e kòki na serio huntu ku Meneer Pek Pisas, diliber'é kit'é firman, ami ta solushoné trahando e lugá. Ok. Bo a sona un mensahe hopi alentador pa nos finalisa nos programa, den e sentido cu si nan ta wordo scucha e cos ta ser tramita y manera Gaby ta bisa tin e compromiso y e principal of e prome contactonan traha caba, mi ta kere cu nos por logra tin e solucion pa loke hopi hende a defini como un problema den e trafico di Corsou. Mi ke gradeci inmensamente Gabriel da Camara su presencia den nos programa. Gaby, danki pa bini. Mi sa Danki na ku bo ta tambe, tempo German. dedica y, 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 y mi ta spera di por a contribui cu un granito di trece e informacion cerca e pueblo y, y nos ta mira e cos for di diferente angulo, no solamente cu e vision cu nos ke mir'é, cu e vision cu nos ta mir'é ora nos ta den un luz di trafico, pero cu e vision di un grupo di hende cu tambe tin nan manera di pensa y nan manera di recrea. Asina pues ku nos ta spera e mihó solushon. Un danki spesial na bosan tambe p'e sintonia i nos invitashon pa nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.